Схьабаха хьо, сан даймохк, яханчу хенахь йоза а хьайн доцуш бӀарзбелла баьхна. Оцу стихотворенин маьӀнечу дешнашца боху воккхачу поэта Мамакаев Мухьаммада: шен къоман дӀадаханарг лар йоцуш дайна дац. Дахарехь хуьлуш дерг замано луьстуш ду. Еххачу оьмарехь амалшкахь дуьсуш ду. Нохчийн къам нуьцкъашах маршо дӀаяьккхича а, дӀаяккхалуш ца хуьлу паччахьан Ӏедалан нохчашкара синмаршо а, паргӀато а. ХӀора а нохчичун амалехь бӀеннаш шерашкахь гулдина къоман яхь, оьздангалла, эхь-бехк, бакъ-нийсо лехар, харцонна дуьхьал хӀотта кийча хилар. Уьш шеца доцуш хилла вац цхьа а. Маршонан туьра мукъа буйнара баьккхинехь а, шайн юкъара Ӏадатийн бехкамаш ларбеш, гӀиллакх-оьздангалла сийлахь лоруш баьхна нохчий, паччахьан къизалла а ловш. Цуьнан хьадалчаш къарбан Ӏазапехь латтийна нохчий. 1870-чу шарахь Зандакъара Ӏалбак-Хьаьжа имам а волуш, Нохчийчохь, Дагестанехь хилла маршонехь болу гӀаттам Ӏедалан эскаро къиза хьаьшна. ГӀаттамхой, куьйгалхой схьабоьхуш маьршачу нахана даккхий зуламаш, талораш деш хилла паччахьан хьадалчаш. Иштта нохчийн махка тӀе юьртана а хилла эскарш го бина. Ӏалбак-Хьаьжин уллохь лаьттина майра бӀаьхо зумсар дуй Ӏума махка тӀехь хьулвелла хилла. Ӏума схьало, я шу юьртахь тӀулга тӀехь тӀул буьтур бац шаьш, бохучу маьӀнехь хилла эскаран инарло дина омра. Цунна жоп луш аьлла махкатӀерахой векалша: «Инарла, ахь нахе кхочушде бохуш дерг цаьрга далуш дерг хила деза. Хьуна хууш ду тхайн хӀусамех, бахамех, дайн кешнех къастар тхуна мел хала ду. Амма иза оха кхочушдо, хьан омрина муьтӀахь хила. Амма Ӏума дӀавалар тхоьга далуш дац, иза тхан хьаша лаьттина стаг ву. Хьаша ларар Ӏадат дохор церан долахь лаамехь дацара. ВорхӀ шен да шен да вац. Сийлахь нохчийн къам шен къам дац, ша ша а вац бохург хир дара цунах тӀаккха. Хьаша ларар дохор нохчочун долахь хӀума дацара, иза хила йиш яцара. Нохчийн Ӏадаташ къам хӀаллакьхиларх, шен юьхь йоцуш иза даьржина дӀадаларх лардина Ӏаш дацара. Къоман Ӏадаташ, уьш хиллачу, леллачу хиламийн, дахаран битамаш, историн йозанийн хьаьркаш дара мохк дӀалаьцна, дуьхьало йохийна, къоман юкъаралла хуьйцуш шайн Ӏедал дӀахӀоттийначу паччахьан хьадалчашна лууш дерг нохчийн амал хийцар дара. Кхералуш верг кхерош, хьаставала Ӏемаш верг хьаставалуьйтуш, вохкалуш верг оьцуш, къола дан луучунна къолана гӀо деш, эхь а, яхь а йоцучунна даржа лакхелуш дӀахӀоттийна бара Ӏедалан хьадалчийн болх. Акхачу ламарошна цивилизаци а, оьздангалла а йохьуш деанчу паччахьан Ӏедале къобал ца балора нохчийн къонахийн кхетам. Россин паччахьан Ӏедал нохчашна тӀечӀагӀделла лаьттина 60 шо герга йолчу хенахь, оьрсийн Ӏедалх лакхарчу хьаькамийн куьйгалла а, церан лай хилла мохк бохош, шайн хир деш хилла кавказхой а, генарчу Россехь шайн миска доьзалш а битина, нуьцкъашха кхуза балийначу муьжгийн дахарх дерг дийцаршца дика девзина хилла нохчашна. Оьрсийн декъашчу муьжгашца хӀумма а долуш доцучу паччахьан гонийн юкъаралла, дворянаш, баринаш, тӀеман эпсарш, оьрсийн къехошна тӀехь шаьш латтош дерг нохчашна тӀехь а латто лууш хилла. нохчийн вовшашца йолчу юкъаметтигийн, уьйрийн юкъаралло сий-ларам беш, истори еххачу хенахь кхоллабелла къомо къобалбеш, лоруш, ларбеш, билгалбина цхьа го бу. Оцу гонна юкъахь стеган сий, оьздангаллин бустам хилла, бустам хила лаьтташ ду. Стага диканна дуьхьал дика даккхар а, вонна бекхам бар а. Иза хӀорачу Нохчийчун сица а, цӀийца а ду. БӀеннаш шерашкахь нохчийн сихха дагах, цӀийх, кхетамах дӀаийна сийлахь ламасташ, адамаллин битамаш даим хилла къоман дог-ойланехь бехаш. Яхь йолуш верг, оьзда верг, гӀиллакхе верг, къонах верг даим хилла нохчашна веза а, сийлахь а. Иза нохчашкара дӀадаккха цхьа а Ӏедал ца хилла. Тахана цкъа а ца хиллачу кепара шена тӀе тидам бахийта безаш ю даймехкан къаьмнийн Октябрьски революци хилалле кхиъна культураш. И проблема хьалха тотту таханлерачу вайн дахаро хӀитточу декхарша. ДӀаяханчу заманан культурийн типологически цхьаалла а, къоман башхаллаш гучуяхаро таро хуьлуьйтур ю цкъа делахь, паччахьо таӀзарехь латтийначу къаьмнийн йозанан литература кхоллаяларехь, Россехь паччахьна дуьхьал лаьттинчу оьрсийн демократически ницкъийн маьӀна гайта а, оцу халкъаша великорусски культурехь Чернышевскийн, Плехановн цӀерашца йозуш хиллачу демократически революцин идейша тӀе Ӏаткъамаш бар а. ШолгӀа делахь, оцу талламо таро лур ю вайн къаьмнийн литератураш идейни чулацам шорлуш, кӀарглуш кхиъначу муьрийн башхаллаш Ӏораяха. Цара вовшашна Ӏаткъам баран башхаллаш бӀаьрла гучуяха. Оьрсийн халкъан культурин гуманистически, демократически чулацамо къоман тӀе Ӏаткъам баран дозанаш историн кӀорге доьлху. Иштта маттаца дозуш долчу масалшца тоьшалла до нохчийн хьалхенийн ширачу рус пачхьалкхаца культурно-экономически юкъаметтигаш хилла хиларна. Оьрсийн, нохчийн вовшашца хилла йолу уьйраш къаьсттина сиха шорло 16-гӀачу бӀешарера дуьйна схьа. Оцу хенахь косвенно ма-баххара, Россехьара бевдда баьхкинчу нахана Терк-хи тӀехь нохчаша а, кхечу ламаройн халкъаша а хьошалла а дира, цаьрца доттагӀалла а тесира. Нагахь Россин халкъийн истори шуьйра схьалоцуш вай хьаьвсича, вайна гучудер ду 19-гӀа бӀешо долалуш оьрсийн дикох болчу векалша, историкаша, этнографаша шайн тидам кегийчу халкъийн культурашна тӀехьовзор а, ткъа оьрсийн литература и халкъаш исбаьхьаллин васташца талла йолало, оцу халкъийн духовни хазнех пайда а оьцуш. Оьрсийн, нохчийн халкъийн духовни хазнаша вовшашна тӀе Ӏаткъам бар къаьсттина сихало шен беркатечу хорше а доьрзу Пушкина, Лермонтовс, Толстойс Кавказ евзийтинчул тӀаьхьа. Оцу яздархоша Россехь дехачу халкъашна ламанхойн социально-политически лехамаш а, хӀинццалц къайлаха йовзаза лаьттина церан духовни хазна а йовзийтинчул тӀаьхьа. Оьрсийн, нохчийн культурни уьйраш сиха хиарна доккха маьӀна хилла дӀахӀоьттира нохчийн фольклор гулъяр а, цунах исбаьхьаллин произведенехь пайда эцар а, Толстойс дӀадолор. Толстойс Нохчийчохь шина шарал сов зама яьккхира. Цуьнан нохчашна юкъахь шорта доттагӀий бара. Цара Толстойс ма-язддара, иза цкъа йийсар ветачуьра ваьккхира. Цунна чӀогӀа хазахетара ламанхойн дийцарш, преданеш, туьйранаш, поэзи. 1852-чу шарахь цо оьрсийн элпашца нохчийн маттахь дӀаязйира «Нохчийн ши йиша». Кавказо шена биначу тӀеӀаткъамах лаьцна тӀаьхьо яздира Толстойс: Сан хьекъалан ницкъ оцу хенахь цкъа а ца хиллачу кепара ирабеллера. И тайпа ницкъ нахе дахарехь цкъа бен буссуш бац. Иза яра хала а, дика а хан. Цкъа а, я цул хьалха а, я цул тӀаьхьа а со ца кхаьчнера хьекъалан иза санна йолчу лакхене, хӀетахь санна. Кавказера дӀавахча цо яздо шен дневник тӀехь: «Суна езалуш лаьтта Кавказ, Ӏожаллина тӀекхочучу, амма чӀогӀачу безамца». 1875-чу шарахь Толстойс поэте Фете яздо: «Аз йийшира книгаш, царах лаьцна цхьанне хууш хӀумма а дац, амма ас уьш ца Ӏебаш йоьшура. Уьш ю «Сборник сведений о кавказских горцах», Тифлисехь зорба тоьхна, царна тӀехь йолу ламанхойн преданеш, поэзи, поэтически тамашийна а, цецвоккхуш жовхӀарш ду. Юх-юха а доьшу ас уьш». Толстойс йийцинарш нохчийн ши йиша яра: «Высохнет земля на могиле моей», цхьаъ, «Ты, горячая пуля, смерть носишь с собой». Уьш цо тӀаьхьо шен «Хаджи-Мурат» повесть юкъа яхийтира. Цу кеппара сийлахь баккхийчу яздархоша Кавказ йовзуьйтуш, хьалхара бӀал баьккхинчул тӀаьхьа тидаме ийцира оьрсийн Ӏилманчаша, яздархоша, историкаша, юкъараллин деятелаша Кавказехь уггар кӀеззиг теллина йолу кийсак — Нохчийчоь. Нохчех лаьцна боккха болх язбинчех хьалхара ву Адольф Петрович Берже, «Чечня и чеченцы» цӀе йолуш, Тифлисехь 1859-чу шарахь арахецначу шен талламан тӀехь цо дика йовзийтира нохчийн халкъан дахаран дуккха а агӀонаш, боккха тидам тӀебахийтира нохчийн фольклоран. Нохчийн бартан кхоллараллин зорба тохарца цо Толстойл тӀаьхьа дина гӀуллакх доккха маьӀна долуш дара. Россин юкъараллина кеппара евзира нохчийн халкъан амал, цуьнан демократически, гуманистически дог-ойла. Ткъа оцу гӀуллакхо оьрсийн, нохчийн халкъаш вовшех диках кхетадора, вовшашна герга хиладора. Бержес болийна болх кхиамца дӀабаьхьира Къилбаседа Кавказехь просветительски болх дӀаболийначеран хьалхарчу могӀарехь лаьттинчу Пётр Карлович Услара. Кавказехь дуккха а шерашкахь ша эпсар гӀуллакхаш дина хиларе терра, цунна дика евзинера ламанхойн дог-ойла, истори. 19-чу бӀешеран 60-чу шерашкахь цо язбира иберийско-кавказски меттанаш толлуш масийтта болх. Профессора Дешериевс яздо: Пётр Карлович Услара оцу белхаша халкъийн дӀадаьхна дахар довзуьйтуш доккха гӀо до, бохуш. Услара белхийн коьртачех йолу Ӏалашо иза ламанхойн, оьрсийн халкъаца моральни а, граждански а цхьаьна этар яра. Цунна ламанхойн культурно-политически дахарехь долу хьал шена дика довзаре терра хаьара, оьрсийн мотт царна юкъа баржаро церан дахар тӀе а тодеш дӀахьур дуйла. Оьрсийн мотт, оьрсийн дахар довзар шайн ойланца мукъана а чӀогӀа оьшуш ду Кавказан хиндолчу дахарна, яздора цо. 1862-чу шеран аьхка Услара Грозный гӀопехь нохчашна оьрсийн мотт Ӏаморан курсаш ехкира. Уьш ехкина ялх кӀира даьллачул тӀаьхьа доьшуш болчара массарна а оьрсийн маттахь а, шайн маттахь а деша Ӏемира. Оццу шарахь Услара язйира нохчийн меттан грамматика. Цо дина и Ӏаламат доккха гӀуллакх нохчаша хазахетарца тӀеийцира. Ламанхойн сий деш ала мегар ду, яздора Услара. Уьш хӀуманах кхета лууш бу аьлла, баккхий хилча а, деша лаар эхье ца лору цара. Ламанхойн меттанаш толлуш язбинчу шен белхаш тӀехь Услара дуьххьара Ӏилманца теллира нохчийн фольклор. Цо билгалдаьккхира и фольклор кхачам боллуш талла езаш хилар. Иза боккха болх хир бу, и кхочушбан масийтта шо оьшур ду, амма бина баьлча, иза дуьненна а бевзаш хир бу, финский Калевала я индийский поэмаш санна, бохуш яздора цо.